Dalam perjumpaan kali ini, kami akan mengenalkan produk kami yang bernama mobil tangga teleskopik atau disebut juga platform lift truck, di mana fungsi dari mobil ini adalah sebagai berikut. Sebagai tangga hidrolik untuk penyelamatan korban kebakaran, untuk memasang dan pemeliharaan lampu-lampu jalan raya, untuk memotong dahan atau ranting-ranting pohon yang mengganggu di jalanan. Jangan lupa selalu pastikan keran oli selalu terbuka dan cek posisi oli. Nyalakan mesin dalam putaran idle atau langsam. Kemudian injak pedal kopling dalam-dalam. Tarik handle PTO dalam posisi on. Mulai besarkan gas dengan menggunakan gas tangan. Dan kemudian nyalakan panel elektrik yang ada di dashboard kendaraan Anda. Dan sebelum melakukan pengoperasian mobil tangga teleskopik, hendaknya diperhatikan alat-alat keselamatan kerja. Seperti gunakanlah selalu helm, pakailah sepatu kerja, pakailah tali pengaman, karena keselamatan kerja merupakan suksesnya suatu pekerjaan. Pastikan kendaraan diletakkan dalam posisi yang aman dan jangan lupa memasang rambu sebagai pengaman. Pastikan tarik masing-masing pengunci outrigger. Pengoperasian. Untuk pengoperasian outrigger dapat melalui panel box yang berada di samping kiri mobil. Dan pastikan kaki outrigger bagian depan terlebih dahulu keluar, baru kemudian bagian belakang. Tarik, buka handle kanan depan dengan cara menurunkan ke bawah dalam posisi. Tarik tuas level untuk menurunkan outrigger. Pastikan keempat outrigger menjejak tanah dengan sempurna untuk keamanan penggunaan alat mobil tangga ini. Setelah tuas bagian kanan depan diturunkan ke bawah, dilanjutkan dengan bagian kiri bagian depan. Setelah itu bagian kanan belakang turunkan tuas ke bawah. Dilanjutkan dengan tuas bagian kiri belakang turunkan ke bawah dalam posisi on. Tahap selanjutnya adalah pengoperasian aerial platform. Pastikan kran dalam keadaan di bawah, tarik ke bawah untuk penggunaan pengoperasian panel yang ada di bagian bawah. Dan untuk menaikkan dan menurunkan boom, gunakan panel pertama. Platform ini dapat digunakan sampai tegak lurus. Aerial platform ini dapat berputar 360 derajat dengan menggunakan tombol panel ketiga.
Setelah berada dalam posisi yang diinginkan, baru kemudian gerakan bucket depan. Setelah berada dalam posisi yang diinginkan, turunkan tombol panel kedua, tarik ke bawah untuk memanjangkan boom. Cara pengoperasian kedua yaitu menggunakan panel yang berada di dalam bucket, yaitu dengan cara tarik tuas ke arah atas. Action. Panel pertama berfungsi untuk menaikkan boom dan juga dapat digunakan untuk menurunkan boom dengan cara ditarik ke depan atau ke belakang. Panel kedua digunakan untuk memanjangkan atau memendekkan boom dengan cara tarik ke depan atau ke belakang. Operator bisa naik dari bawah maupun turun ke bawah tanpa naik ke atas truk. Dan Panel ketiga digunakan untuk memutar areal platform
Alat ini dilengkapi dengan pengaman darurat. Apabila suatu saat mesin kendaraan tiba-tiba mati karena kehabisan solar ataupun sesuatu hal, alat ini tetap dapat berfungsi dengan menggunakan pompa yang dapat digunakan secara manual.